Oh, ndak pitih. Biaso lah buliak ko dah. Lah nak 4 bulan satangah lah, tu kadang-kadang tu. Makan lah banyak abih lah, bakaruang lah. Dibongka siak je, bah. Nan karayo lah. Caro lah. Ah, karajo lah kan. Deh. Lah paneng lah uda ni. Caliak mah ni ari karayo lah, pitih ndak ado. Caliak mah ni. Ka. Buruak manuang lah mah. Nah, kapaneng lah den tibo lah. Eh, sasak angok ni lah. Ndak taragak sabuah uda. Biaso ado nan mari lah, kapaneng lah nan mari nampak tu. Ndak, dah buruak sangko se nampak ni. Lawek namo gadang ni, karajo den nonton ni, ah. Samo ni ndak lah karajo lah. Paniang gini ni. Ndak ado karajo ang ni. Ndak. Den turuik dah mari ni. Lawek lamo tu ni, ah. Ndak bagi makan itu. Eh, makan lah, taruih ampia lawek lah, gadang ni. Bibit ni kanai, ah. Ah, aduh, bibit. Dah lewat satu nampak ni. Yo, tu bato kan? Ah, di preman tu lewat di begal lah. Tato jan lah jingok lah lai. Tato sanga. Wah. Tu ngah, ye. Tu kok den tanyo dek banyak tato lah tu, diajak di preman tu. Yo, karajo lah, ya. Mambegal lah, mambegal. Mambegal lah. Yo. Ari karayo. Ti ndak ado dah, ba caro dah, dah. Alah, don juo dah. Alun ado den cubo dah, dah. Eh, takuik urang kato kan? Lai, cubo lu. Mun cubo sawak. Dek, anu dah nah. Ni lah lameh ari karayo tu, oke dah. Tu, tu apo, eh? Ini suah. Ah, tunggu ntar lu dah. Kau ngana tu? Yo, dipikia lah, dipikia-pikia lu lah, lah, ndak paham mereka lu. Kalau pikia-pikia tu iyo nyo. Mano mah nyo? Badoso lah awak nyo. Maliang awak mah. Ha, dia pun nak gini, abai. Ha. Ha. Baik, lai. Ah. Ha, kalau cik mah ni satu ni. Bah, napa kaso sakalan ni, ah? Iyo, paten ka urang. Takuik urang awak ko nah. Apa, apa, lai? Alah, yo. Ulang, ulang, ulang. Lai, lai. Makan lawik tu urang, eh. Makan lawik tu, ah, lagi dah pikia dah, ko bisnis awak gadang ko, ah. Ah, gadang tu lah, lai, lai. Ha, siko duit lah. Ado urang siko dulu kan. Rami lah siko dulu, kena ibak lah dah. Ko rami lah dulu siko ko mah. Lah rami kan. Lai caliak lah dah kan. Ka aman lah. Tanang sajo lah, jan cameh piak ko. Preman ko. Bukak lah baju tu. Nampak tato lah preman lah tu lah. Bukak baju lah kan? Iyo. Piak begal ko. Oh, iyo, nak nampak. Tato siang-siang dengan sarawa tu. Ah, iyo. Banyak lah pitih ni. Siang dengan sarawa tu. Siang lah baju sarawa kan. Kawan tu, ah, siang. Nampak tato tu kurang. Dia preman. Ah, iyo. Mau urang lalu kan? Entah lah, tu nah. Caliak lah, dah. Tampek panjua lah tu. Panjua aman lah dalam tepuan kan buah ni. Iko ndak lah, maliang tampek panjua nak ado lah. Ado sajo nah. Jadi, kanai-kanai lah awak. Indak, jan cameh lah. Ado cameh, tapi tato dia banyak gua, dengan cameh. Nah, dia ndak cameh lah tu, aman. Ah, urang lah. Hampir tangah hari tagak tu lah. Sabar lah, bulu aman lah. Tibo urang tu lah. Jan cameh, jan buta-buta eh lah. Kau ado sajo lah. Sekarang tagak tu dia, ah, tak ada orang lalu dah. Ni butuh proses. Tenang sajo lah. Ah, tu duo mansa dah. Ah, bah, basi je lah. Ni kamari, ni kamari. Nah, nampak dah. Kama? Islam. Islam dia lah, ya? Iya. Nanti undang lah. Oh, cewek undang mingkol lah. Ndak sopan lah namo. Sopan lah namo. Panek. Dah nampak ko dah, dah. Dah tu. Urang bagak, urang bagak dah. Oh, tu dah bagak dah. Betul dah. Yo. Antaan ang ka ateh sajo. Tapi bali silang. Ndak, ndak, aman ang siko. Aman ang lalu. Siko tingga. Siko lah aman dah. Ah, lah siko. Yo. Antaan ang ka ateh sajo. Banta, banta lah. Banta. Banta, eh. Wah. Ambo Honda, nyo tangah. Kok nyo Honda? Nyo Honda, nyo anak Honda. Ndak tahu tampek rumah kakak, eh. Kok bali silang ko deh? Dalam bali silang tu kan lah bali ko. Ah, pokoknyo mantan dia, mantan. Mantan dia. Ah, udah. Kan ni bengkol. Ni palo dia lah, ampun. Bengkol lah. Bengkol. Bengkol lu, bengkol lu. Dah, dah, dah. Dah, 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 dah. Pulang, pulang dia. Ambil dah. Taraki Honda mah. Honda ni sa jadi go dah. Ah, turun lalu. Ah, turun. Surang-surang, Tan. Honda, Honda, Honda. Den Tan udah, den. Surang, surang. Ah, nunggu cak ko. Ndak. Den Tan udah, den Tan tu. Kama ko aman, dah, dah. Tan ka ateh tu dah, ambiak kuah, lai, lai. Tunggu san siko lu. Yo. Den Tan udah ko lu, ah, baru ah sudah tu. Ah, ambiak duduak siko lu. Ah, yo. Tan ni, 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 tengah lu. Ah, duduak siko lu. Tunggu dia. Tagak deh. Ah, tagak, ndak apa, barang lah. Ada pokok ai, pedas mantah, eh. Jangan bali silang, mah. Yo. Tenang salah, ada. Nah, lah, den dah paja ni ke. Dokter den ah. Den lah ka bali silang, wah. Den dak tantu inyo dah. Tunggu, wah, tunggu. Yo. Ada. Waduh, apo nah? Barang akeh? Dah. Dah akeh? Eh, ndak, Wak. Ini sasak-sasak pitih nah ni. Ini patang lah sudah ambiak Honda leh, ya. Nak minta gageh je sudah, ya. Dulu bah, den lah ambiak Honda leh patang, ah. Minta tolong ni sakali kini, ya. Iyo leh, Ndang, deh. Lai, Ndang. Sirek-sirek, ah, tu deh. Sirek tu lah, macam. Bara kan, Ndang, deh. Dia sudah. Dia menolong saya, eh. Jadi. Indak deh, Honda indak punyo bana deh. Dia sudah lah. Tu lah lalu kubih Honda rumah ni. Banyak tu dah, Honda ampek deh. Ya, salamat encik aku dulu, ah. Oto, Honda, eskavator, tu dalam. Yo, totong deko sangat. Indak, ko pajangan kan? Pajangan. CRV, Fortuner, Pajero, tu. Nah, niko salah samek ini kok tu, ya. Banyak-banyak ke, lamo bana proses mah. Tanang lah, santa aku dah proses lah. Oi. Ah, sisik ko lekek den ko ah. Ah, sisik neh. Nak do. Hilang ayam nendang ah. Eh, dah selamat kan? Lai. Nah, tunjuk lah kali. Ko lah. Kini kali kan? Kini kali. Kita gagah nah. Tak ambil ti asisten deh. Asisten ni dalam ni ah. Nah, baiklah. Tunggu siko. Ni nyo yang ni malah cicik ni. Kan? Alah. Aduh, urang gadai nanda kan? Bara ni? Dia ndak banyak deh. Barang baru nah. Enggak lah sih. Caknya kuniang. Cak nai. Bara jual? Cari. Juta satu. Juta satu. Yo, juta tu buliah, eh? Amah, agak juta lah. Amah, aduh, ndak siusa. Nang kan berhati-hati, tampak deh. Murah-murah ndak juta satu. Rugi jan nak ambil, rugi jan kau nah. Ambil lah. Ambil lah. Ah, betul, Pak. Kok kamera, eh, gagal-gagal belok-belok kamera, eh. Kan nak do karajo nan lain, Pak, eh. Jadi, tong lah. Banyak lebih nah. Kan lambek nah, eh, tong, Pak, eh. Pas. Pasan tiga ini. Buliah, buliah, nak. Aduh, pas, pas. Ah, buatlah, buatlah. Pas. Yang proses tadi. Ada. Kurang dua. Yang gue suka. Minta deh. Deh. Tadi kan gaya lah kata orang banyak pitih, emang keluar dari banyak. Bara? Eh, nek, nek. Hei. Deng, kok pitih lah yang tio. Kunci nama? Senda, eh, senda. Tengka, kak. Eh, dah, saya. Ah, ini mah popo dah kah? Eh, udah, saya. Itu nah. Nah, dah. Tu lu lepas. Siok kok do barang-barang baru siok. Ha, keluarga dia ni deh. Tanang lah, dah tu lah dalam. Deh. Oi, pai sana, nak terima kasih lah, Sek. Kasih lah. Lamak lah bisnis sampai hati. Aduh lah, mantan sakik tu, pian. Lah, sakik anak soleh. Pek dek bali kolak. Mau ndak buat jai? Dah mandi ang dah ke? Begal. Dua. Dak tipu eh. Dua dah dah ke? Yang lemak ni. Lang ni, kita balik ni deh. Makan. Wow, ni kuang ah. Lolong benda ah. Tolong, Jam. Ah, bagai-bagai sampak deh. Eh, deh, rusak benda dah ni. Ya, ya, ya. Tolong dah, Lek. Bang, bang, gas. Oke, lo. Kareh baru den. Yo ngayalan tu, Dik. Alah, cepat ni ngawah tu, Dina. Lah, nyabek tangsang. Yo, angkek tadi lu. Undi. Yo, budak buik encuang dah. Undi. Dia nak mati dia. Lah, ni mana? Yang mana kah? Jateh nah. Ado ampak benda ni. Ndak yang ma ya, ndak banyak nampak den. Dah hitam kuning mah, abih tu ah. Ndak jumpa den dah. Bawa lah teh ni ah. Dah dulu jadi dah. Kemari cari dah, den ndak datang rumah dah. Eh, alah. Eh, kue cari ke? Ampak ni pulang, cah. Deh. Eh, kan awak anda ni ke? Aduh, anda kue ah. Hitam nah. Hitam benda, benda. Nah, nah, babu. Oh, wah, ini kue nah. Nah, ini mengayalan kau di lah. Dia penurunan. Penurunan cilok anda ni ah. Honda kencang situ lah. Penurunan tu nah. Ambil dah, ambil dah. Kama kah? Kuah, bawah, kuah. Pai bagi pitih deh. Iyo. Siko lah bagi lai. Nah, korupsi ba deh, ateh meja nyo bagi pitihnyo. Wah, tidak korupsi deh. Begal itu ah. Nampak lah tu urang dah. Ni dah, bawah, bawah. Dia orang telepon ni, nak bagi hasil tadi lah. Tanang lah, tapi ak maliang ni. Askot dia. Nampak dia orang kan. Duit 10. Dia bagi dah lai, lamo mana? Wah, tanang lah, nampak dah lamak di preman dah. Lamak, lamak, lamak gambar tu orang yang banyak. Pun nak lauak ka lauak, San. Lah bantuak barang-barang, bantuak dah. Ulang je, Dek. Ai, deh. Lagi kalau. Lagi kalau. Kurang ciek lah. Ha. Ha. Duo. Duo. Tigo. Tigo. Banyak tu lah. Ampek. Ampek. Limo. Limo. Anam. Anam lah. Tujuah. Tujuah. Ah, ko labiah 50 dah ko. Labiah bantuak den sajo lah. Eh, bagi lah. Mambawa dah pi den di ide den maliang inyo. Ha, ndak den tambah gambar ko, Pak. Ah, dah tambah ciek, nyak-nyak ciek. Ha, tambah gambar nyak jadi kan. Ha, deh, tambah nyak jadi dah. Ndak ibo lagi dah deh. Ndak, tapi tambah gambar ko. Tambah nyak jadi. Dek, astek silang ndak lamak. Oh, dah ciek, dek. Ha. Tinggal lah lagu ni. Ha, tinggal lah buek jalan. Nak buek, gok bantuak lah, bantuak barang-barang tu. Iyo tu namanya. Tambah sado siap, tambah tu eh. Banyak teh nak. Ya. Kumak leh. Dah mah leh. Caliak tabek dah ni dia. Ndak lauik eh, liak lah bantuak barang-barang dah mah. Baik leh. Awak panen tu cucuk leh. Baik leh. Ha. Cik, buat Honda baru cik, dengge kaba lah tu. Mangsa baru cik. Deh, ha. Debek, debek betul tu. Banyak betul. Banyak-banyak betul lah tu. Ya. Hasil tato dia ni. Tuh, 200, 300, 3,5 ni caknyo. Pitih sajuta tu. Kok 3,5 dia ni, eh? Eh, ni kurang jaleh lah pitih, eh. Pitih 100 tadi. Yalah, kok dapek banyak tu tadi. Ndak ka siko lewatnyo lah, oke. Dan lah kena kicih kan. Ndak lah tantu dek na pitih, pitih 50, pitih 100, ndak lah na eh. Tong lu. Ah, 6,5. Banyak labiah dah nah. Lah gaek ndak tantu di warna deh. Kau lagi den pabodoh kan. Ku lauik ka lauik san. Pek udah kape den. Ihu. Ya, sekarang eh. Tapi ko memang banyak tambah-tambah itu. Tu malah dia makan nak dek ko habis jengok siak terus aja. Ndak bapak, ah, bapak awak ka parak ah, bapak dan bapak di ndak apak ndak apa. Ai, pandai. Bang. Astagfirullah. Ah, tu nampak lah kalek tu nah, kok situ hantu. Eh, palek. Iyo, kalek ngasung.